Черкесск начважвитӏ. Швымш бзита хвду ззыгӏбауа арадио аздзыргӏвчва. Агӏамта агӏаншараква ауагӏа радиопрограмма швгӏаздзыргӏвы. Анкъвакъвра щарда рпны бзидздзата тшгӏазырбахьу Албыргӏан кыт акультура тдзы ахудожество унашвачпагӏв, йбергьльу акъвабызчы Хӏваджв Альбина акъвабыз бзи йшылбазла, ауи лбзазара апны гылартата йамулагьи тшхӏацагӏвылшитӏ. 17 сквша знамдзаскӏва сгӏаргтӏ. Акъвабыз тӏакӏв йсыман, ауи апшдзата тацанадырла сцауа йгьи бзита сасуата сгьаъамызтӏ. Съагӏанашылыз санхъвахазгьи къвабызчы бзидздзанта вес зымгӏва рпны йддырцауа йрымаз ауи аджвджвыкӏла акӏвын. Ауыгьи сылпшуанцара, рахӏагьи йаласырхӏауамцара акъвабыз ауи апшта састӏ. Ауаса съадзахвыцыз, сзынхвыцыз йангӏаджвыквсцӏа уже хвба класс сцауата акӏвын. Ари апхъа таца даннардылуаз алинейка даквчӏвата, ари йлыдзхъачӏвата акъвабызчгьи апхырчӏакӏгьи хъагьи йасуа дгӏахъардылуанта, акыт ахъадза йгӏайуанта йгӏабгъалхуан рпныдза. Ауи бжьы шзгӏуз хӏвымшкӏла йнардылуан апхъа, щымта намаз угӏун, уарадада рхӏвауата акъвабыз йасуата дгӏахъардылуанта атаца сгӏащтӏчӏвакьуанта, ари акъвабыз шгӏанылщтуаз апш сыбгъа йтасыргылуанта, ари сыджвхъа йтасыргылуанта снапӏква йсчпауа сылакӏылцӏуара йшасыздзыргӏвуа бзидздза йызбун акъвабыз. Ауасамцара йгӏаскӏытӏ. Къвабызгьи гьсымамызтӏ. Дыргӏвана хӏани хӏаби сабитагӏачван, асовхоз йынхун. Йырзахъвдаквымцӏуазтӏ ауи апшта дукӏ къвабызквагьи дурычпарнысгьи хъагьи. Ауасамцара къаз, гвыгвыщ, сидырума, квтӏу лхӏвагвыщауа мама, ужвыгьи лхӏвахитӏ, абар акъазквакӏ лтйын, Новый годта йыздырхитӏ. Ари сгвыргъьачӏвауа гвыргъьаракӏ йнатасцӏан акъвабыз. Къвабызымкӏва закӏ стахъыхымкӏва сыкӏва арса йсыдзхъата сычвуан. Ауи апшта йсзылхвгӏан. Ауи акӏвпӏ йшгӏаджвыквсцӏаз бзи йызбун, ужвгӏандзарагьи бзи йызбитӏ, абар конкурсква сцитӏта, зджьара закӏы гьагӏвсщтуам, амаль йамазтын. Возрастла хӏварыгьи хъагьи сгьгӏашӏасуам, сцитӏ. Весгьи йцарныс, весгьи йырдырныс йстахъыпӏ, ауаса ужвы аппаратурагьи хъагьи йаситӏ, табума. Акъвабыз ауи апшта бзи зымбауагьи йаъаквапӏ, ауаса бзи йызбауагьи щардагӏвыпӏ. Рыцӏа йнаскӏьахакваз ари ауарадыжвква бзи йырбитӏта, санхъва рыцхӏа йсылырдыруан щта, апхъа асовхоз, колхоз йъанхуз ахъацӏаква, лара йлынбжьагӏвчвакву, араъа хӏпны гӏайззахвуан, хӏпны йгӏайхуанта, архъа йангӏатыцӏхра къвабыз дырзасуа йацырхӏвауа абуи апшта пшдзадза йалачӏвакван. Ужвы ауи апш гьаъахым. Аскамейка йцунта, аскамейка йыквчӏвата, алыгажвква йчӏвата ауарадква йацырхӏвун. Ауат алыгажвква ужвы заджвгьи гьаъахквщам. Дуней гьыквхуам, ауаса руарадква гӏанхан, ауарадква бзидздза рбитӏта, уа Хъсал Забыт рыцхӏа йуарад ари акӏвпӏ лхӏвунта йсылырдыртӏ, Марьамкъвыл Науаби рыцхӏа йуарад, Шаев Зальымджьари йуарад, вес бзгӏанысщтуаштӏ, ужвы ауи апшта йыздырхитӏта сылагвгьи йыцӏапӏта, Къарабит, Шхай Къарабит рыцхӏа асовхоз директорын, ауи йуарад щардагӏвы, щардагӏвы йсхӏвушта, щарда йаъапӏ. Хӏа хӏчӏвы шпалымхӏвахӏвата йсзырхӏвахуашгьи йаъаквазапӏ, ауаса зымгӏва кыт ауи аныбжьагӏвчва, ауи поколение йаъакваз зымгӏва къвабыз бзи йырбауата йацырхӏвауа руарадква гӏанхатӏ, дара йаъахымызтынгьи, Аллахӏ джьанат хъагӏара риттӏ. Апхъа ужвы ставкала йцитӏ ахча. Хӏа гӏвсуткӏагьи хӏаъан, таца днагӏадылуанта, закӏы гӏахӏыквнадыргата, закӏы гӏахӏыртта йгӏагӏгта хӏгӏайхуа акӏвмызтын, ауи апш ставкаквагьи гьхӏымхӏвузтӏ. Ауи гӏвсуткӏакӏ съадзанызгьи Йырзымхӏвахуа сгӏайхуан, сашӏамсуата сасуанта акъвбыз йыргвапхадзауа, хнызтынгьи, пхнызтынгьи, квазтынгьи, аква агангьи йырбгӏауата скъвбыз йашӏахӏымрысуата аца днгӏадылуан. Йыргвапхадзауа ауи апшта хӏгӏадзынгылтӏ. Щта лыгажвква са сгӏахӏвашта ахча бзгӏакӏылсхуаштӏ йхӏвунта дгӏаквылуанта адуней ахча гӏайыквырпсунта ахча вес акъвбызчв йгӏалгхуан. Ужвы ставкӏапӏ щта, ужвы ауи апш гьинтересным, ауи апшта анчва сомкӏ йгӏатырхынцӏкӏьара хӏшӏачӏвамцара, къвбыз хӏасуамцара, ауаса хӏбзазатӏ. Ужвы абари Науарби рыцхӏа йуарадпӏ. Араъа йгьи дхӏыгвлан, везде дйырцун, къвбыз таца дгӏаргызтын, йапхъахауатагьи йуарад йгӏанысщтуан абари ауарад йаура. Ауи Науарби рыцхӏа йуарадпӏ. Арахь ари Шаев Зальымджьари. Щта ауигьи лыгажв бзиква дрыуата, щарда йдыруата, йгьи дайсыта, ймедальква хӏвачвауа йналайцӏун, днейуанта ймедальква хӏвачвауа дгӏахӏвуа дыквгылан. Уадыргӏвана Гого мама лхӏвунта, мама рыцхӏа. Гого мама ауи дылгажвдзата дрыланта ауи йуарад абари акӏвын. Ауигьи ауи акӏвын. Арахь аригьи Хъсал Забыт рыцхӏа йуарадын абари. Акыт сгӏатанаган саби гӏазарта салаган, ауаъа къвбыз сасуа сквшпхьадзара сынхатӏ. Абари телевидение йангӏанша моментквагьи ашкол йназдылуата къвбызла ауатгьи ахъагьи йаъан. Сквш 20 йацта саби гӏазарта сынхатӏ. Ауи ацӏыхъвала йъарымам ахъазла акультура сдырцахын, уахьчӏва йъагӏадзазгьи ауаъа сынхитӏ. Хӏапхъа Аллахӏ йхӏвузтын, 50 лет непрерывный стаж сымапӏ. Ауи йауата абари йыжвбауа аграмотаква вес зымгӏва ауаъа апны йгӏазгатӏ. Конкурс зджьара заджвыкӏ йгьагӏвсымщттӏ, йгьи сцитӏ, бзидздзагьи збитӏ. Ну, стгӏачва ауи апш къвбыз йырбауата, заджв-аджвыгьи йа барабан йасуа, йа уарад йылхӏвауа, заджвы культурала дгьгӏамитӏ. Сгвы йаситӏ, конечно, са стгӏачвапӏ ауат, ауаса схъапщыла уахъынлагьи тшынлагьи закӏгьи уарадгьи гӏабайхӏвуашта весгьи рдыритӏ, йгьи дгӏахӏвуашта бзидздза йбитӏта, закӏ заджвыкӏ сымчпауа къвбызла, къвбыз сасуа сйырчӏвуш длъакӏьуазтын. Саразыпӏ сабиквалагьи, Аллахӏ згӏвадара гӏаритатӏ, йгьи срайгвыргъьитӏ, йгьи стахъын, ну, къвбыз ауи апш йгӏалызхуаш аджвгьи йгьгӏарылымцӏтӏ. Ужвы ауи схӏвитӏ, ари хӏаргьи хӏажвытӏ ари зтыхуашта схӏвитӏта. Абари ауарад Цайкъвазарыла Зджьара хӏаквшван хабез, ауи арашыкъвара хӏарпны гӏвыджьта дсагӏаргта гӏвкъвыбызчкӏ рхӏван, Цекъва зарыла дгӏардын, саргьи сцӏа йтасдырцан. Са рыцӏа бзи сасуата сгӏалырхуазарын. Лара тшалыргвыжвкӏын, тӏакӏвгьи дгӏачӏван, всё равно дасырныс йстахъын, ауи закӏы гӏалскӏхӏушта йстахъынта, ауи днасуаз абри апшта йгӏаскӏын ари ауарад, ауищтарагьи сгвыгьи схъагьи гьтыцӏуам. Абари ауарад чкӏвын Цекъва зарыла луарад. Йарыжв Зулигьи Хъвыжвы йырчпауата, ахьыз йахырцӏазма, ауаъа дынакӏ дом культуракӏ йырчпата, ауаъа йнайззан зымгӏва, ауаъа йаъата ауаъагьи участвовать счпан. Абар ужвы дом культура шӏыц хӏзырчпан, Аллахӏ йхӏвузтын, ауаъа кружок йакӏвсыршуштӏ сындырхузтын, Аллахӏ йхӏвузтын, асабиква зджьакӏы збжьуштӏ, хӏцӏыхъвала зджьакӏы хӏынхара атахъыпӏ, ари йашӏабырсгьи ауашым. Ауи бзидздза йызбитӏ са, бзи йшызбауа апш, асабиквагьи заджвы йдырргӏатӏ, йырдырргӏатӏ молодёжьгьи. Бзидздза йызбитӏ бхӏвита, Альбина, ужвы сызлабыхӏвуш, бара бгвы бпсы йаргвану макъымквакӏ хӏызгӏатыпшра стахъыпӏ. Схъапщыла йуарад абар, ауи чкӏвын бзи йызбитӏ саргьи. Сбаба. Чагвалалиа рыцхӏа йалахӏырхӏвуан ауи анахь конкурс дукӏ йаъата драмтеатр апны. Сыздырам, ну, йгӏанысщтитӏ саргьи. Къвабыз асра йара ачкӏвынчва рыцӏа йгӏардахӏвума, ахӏвссара ракӏвма йгӏаздахӏвуа? Момкъвалых гьамамма ауи? Дасу йпочерк йара йымахпӏ. Бзи збауа абараса йгӏанысщтпӏ, ари абараса зхӏвауа лых гьаъам ауи апны. Пхӏвыспагьи чкӏвынгьи лых гьамам йзычпауа, йзасуа. Ауаса щардагӏвы йаситӏ, ачкӏвынчваквагьи гӏащтӏырхын, сырзыразпӏ ауи Султӏанчкӏвын Лагучев, ауи Абазатгьи, арахь ари Хӏабаз районлагьи йаъаквапӏ. Щта уарадгьи йацырхӏвауанчва угвы чӏвауата араса ужвыгьи хӏчӏван, датша хӏпщанда ухӏвауата угӏарылцӏхитӏ, ауаса хӏгӏвналалра асхъан. Йаскваугьи Аллахӏ щарда йайрыстӏ, щарда Аллахӏ йкӏадымрышвуата акъвбыз бжьы Аллахӏ хӏгвумырхатӏ. Дза йызбитӏ сан стгӏачва йамсуазтынгьи. Акъвбыз йъану сцуштӏ акӏвымкӏва датша зджьара сгьпшуам, зджьара сцарыквын акъвбыз тӏакӏв. Агӏвычӏвгӏвыс йгвы йшсырбзиуаш, агӏвычӏвгӏвыс сшицхърыгӏуш, агӏвычӏвгӏвыс йгвы ауи апш гвыхъвпра йымазтынгьи шихъскъьуш ацӏыхъва стагылапӏ ауымуа. Са схъахъазла закӏзаджвыкӏгьи весь йацапшыта йгӏанысщтитӏ. Аригьи Къвач Мухӏаб рыцхӏа йуарад, ауыгьи дгьаъахгвыщам, абарагьи дхӏыгвлан. Уадыргӏвана асовет председательква 12 срыцынхатӏ. Первадзата сызцынхаз асовет председатель йуарадгьи швызгӏаспӏ ауыгьи. Айынджьыкӏчкӏвынквагьи щта ауи апшта руарадква йаъапӏ, дара йаъахымызтынгьи. Ауаъа Джьджьу Хзыр хӏва йбжьы пшдзадзан айфандыкӏ даъанта. Йгьи дйафандын уарадгьи йхӏвун, ужвы йаъакву айфандыква йара йгьируам, къвбызгьи уарадгьи йгьируам, йгьсыздырам. Ужвы йхӏвауазшва слымхӏа схъа йтапӏ, ауи бжьы пшдзакӏ йыманта, ауи апшта ауарадква йацырхӏвунта, медленната, пшдзата. Ужвы йхъапал-шӏапалитӏ весь зымгӏва, уарадгьи гьгӏаугвынгӏвуам, датшагьи гьгӏаугвынгӏвуам, акӏвпӏ. Ужвы агӏахӏвыщакви апхъанчӏви агӏахӏвыщакви агӏвгарата. Гьапшым. Ауи Кӏвахтан Йауыр ачкӏвынгьи йлышвата адыгьа къафата дгӏаквылта, ахъацӏагьи уой дыната дгӏаквылра, адыгьа дына йышвата, ауи шпапшдзу? Ауи хъапал-шӏапалква ауи. Хӏа йгьхӏчӏвым ауат. Хӏа йгьхӏчӏвым ауи, Грознума, Дагъыстанума, ауыла йгӏатыргитӏта абауатква хъапалу йгӏахӏвитӏ, ауаса, ну, молодёжь, дасу йвремя йаквыргӏапста, дасу йацкву дара йырчпащаква. Сынцӏра йашахъву сызхъу уара ушарквныс. Сгвы йтапӏ ашвата удуней абжьы хъгӏадза. Йгӏанхатӏ анцӏрала сара сбзибара упны. Абаза кытква сагӏата дрийысуа. Йартакӏуа сыуа уа ухъышв ангӏаквкӏара, йазнайхитӏ схъвыцра йхайыру утшратха. Сылахь агвана сарцазтынгьи хъара, уара уымгӏващква йрыздзышитӏ са счӏварта. Уара уымгӏващква йрыздзышитӏ са счӏварта. Ужвы йгӏаншарыквын сацпсата уа убара. Уыхьызла снырхӏвитӏ сара уахъгьи тшынгьи. Шдзарата йаъу збахьазтынгьи сара, уара уахьыла снахъчитӏ сара уажвгьи. Уара уахьыла снахъчитӏ сара уажвгьи. Сгӏашӏалитӏ зынгьи йгӏаквитӏаква, зынгьи йгӏасшӏаситӏ замана тшачвгьадза. Сабаза кыт хвыц, йара уара унапӏква мышкӏ сацӏата саннакъыргӏвахра са. Сабаза кыт хвыц, йара уара унапӏква мышкӏ сацӏата саннакъыргӏвахра са. Сынцӏра йашахъву сызхъу уара ушарквны. Сгвы йтапӏ ашвата удуней абжьы хъгӏадза. Йгӏанхатӏ анцӏрала сара сбзибара упны. Абаза кыт хвыц сагӏата дрийыса. Йгӏанхатӏ анцӏрала сара сбзибара упны. Абаза кыт хвыц сагӏата дрийыса. Йгӏанхатӏ анцӏрала сара сбзибара упны. Абаза кыт хвыц сагӏата дрийыса. Йгӏанхатӏ анцӏрала сара сбзибара упны. Абаза кыт хвыц сагӏата дрийыса. Абаза кыт хвыц сагӏата дрийыса. Абаза кыт хвыц сагӏата дрийыса. Агӏамта «Агӏаншараква ауагӏа» радиопрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Абзираква швщардазтӏ.